Der hutt hei den neie Logo, do hutt Dir gesi wéi Der erakomm sidd, wéi en opgebaut ass. Mär wëlle kuerz erklären, wéi mer do drop komm sinn. De Logo ass u sech eis Identitéit, ass d'grafesch Ëmsetzung vun der Philosophie vum LCGB, vun eiser Identitéit, wéi mir dat gesinn. Eis Philosophie ass ganz kloer déi, déi mer nach ëmmer haten. Et ass en neie Logo, et ass awer den LCGB, wéi en sech ëmmer nach definéiert huet. Et ass de Mënsch, deen am Mëttelpunkt vun eiser Aarbecht steet. Eisen Engagement ass deen Engagement vun enger Gewerkschaft, e kollektiven Engagement, deen op sozialen Engagement, op Solidaritéit berout, dat wësse mer. Allerdings ass deen Engagement kollektiv fir de Mënsch an de Mëttelpunkt ze stellen, dat heescht fir ëmmer erëm op dat Individuellt erëmzekommen, och an de Kollektivverträg, wéi mer se haut verstinn. wëlle mer funktiounsbezunne Logiken erabréngen, wou u sech all Mënsch sech a sengem Kollektivvetrag kann erëmfannen, wou all Mënsch u sech an deem Engagement, an deem Effort, dee gemaach gëtt, dee kollektiv gemaach gëtt, sech muss kënnen doranner erëmfannen. Wat sinn eis Wäerter? Wat sinn u sech déi Valeuren, op déi mer déi nächst Jore wëlle setzen? Et ass emol ganz einfach, Mer wëllen um Terrain présent si bei de Salariéen an de Betriber. Mir si staark verankert an de Betriber hei am Land, sief dat vun der Arcelor-Mittal iwwert d'Finanzplaz, bäi aner Betriber. Mär wëllen do eis Präsenz ausdrécken an och also stäerken a mir wëllen och dat duerch dëse Logo ausdrécken. Individual Léisunge fir de Mënsch ubidden, ech hunn dat virdrun erkläert, eng Gewerkschaft ass e kollektiven Engagement. Allerdings muss eng Gewerkschaft och kënne fir individuell Léisungen antrieden, an dat ass u sech de Spagat, deen den LCGB ëmmer fäerdeg bruet huet an deen en och an den nächste Jore fäerdeg brénge wäert. Eis Servicer, en drëtt Element vun eise Valeuren, eis Servicer gi stänneg un d'Besoine vun eise Leit ugepasst. Mär wëllen eis Servicer nach verbesseren. Mär hunn déi lescht Joren enorm dorop geschafft, fir méi no bäi d'Leit ze kommen. Mär sinn op Thionville gaang, mär sinn op Mäerzeg an Däitschland gaang. Mer wëllen déi Aart a Weis, wéi mer d'Leit do empfänken, wéi mer d'Leit do betreien, verbesseren. Mer wëllen och vun der Logik vun enger Consultation sociale vläicht e bëssen ewechkommen. Dat ass e Service, deen d'Leit kréien. Dat ass u sech kee Sozialbüro. Een, deen e Problem do huet, soll do empfaange ginn a soll u sech dee beschtméiglechste Service do erëmfannen, dee mer deem Mënsch kënne ginn. De Logo ass also d'grafesch Ëmsetzung vun eise Wäerter an eisem Engagement. Do ginn et 3 Sphären, dat gëtt och duerch déi 3 Sphären, duerch déi 3 Kreesser u sech erëmgespillt, erëmgespigelt. Éischtens emol dat soziaalt Liewen, dat gewerkschaftlecht Liewen an d'Wirtschaftsliewen. Ech mengen, et ass ganz kloer, dass an deenen 3 Sphären sech d'Gewerkschaft erëmspillt. Am Soziale brauch ech net ze erklären, an der Gewerkschaft och net, mee d'Wirtschaftsliewe spillt e Rouleau. Well mer wëssen, dass alleguer déi Leit, déi mer vertrieden, u sech an engem Betrib schaffen oder geschafft hunn oder schaffe wäerten, soudass u sech d'Wirtschaft een Element vun eiser Iwwerleeung do ass. Dann déi 3 Sphäre vum Mënsch, vum eenzelne Mënsch, dat ass u sech säi Beruff, säi Beruffsliewen, säi Familljeliewen, Kultur an Fräizäit. Dat sinn déi 3 Aspekter, ënnert deene mer de Mënsch wëlle gesinn. Dat sinn déi 3 Aspekter, ënnert deenen d'Leit natierlech, Ech soen net eng Contrainte, mee an deenen 3 Sphären, wou se sech sollen erëmfannen. De Mënsch gëtt vun engem staarke Punkt duergestallt. Mer wëllen et op de Punkt bréngen. Mer wëllen de Mënsch op de Punkt bréngen. Mer wëllen net op de Punkt reduzéieren, mee mer wëlle kloer duerstellen, dass eise Positionnement vun deem Punkt do ausgeet, dass also alles, wat mir maachen, sech ronderëm de Mënsch do dréint, dass de Mënsch effektiv am Mëttelpunkt stellt an do an steet. Doduerch wollte mer dat iwwert dee Punkt do duerstellen. An den LCGB steet ëmmer u senger Säit, sief dat, sief dat am Beruff, sief dat an der Fräizäit, sief dat an aneren Engagementer bei der Famill, sief dat am Gewerkschaftlechen, ass den LCGB ëmmer un der Säit vum eenzelne Mënsch. An der Geometrie ass de Krees net vläit déi perfekt Form, mee et ass u sech eng perfekt Form. Där gesitt awer, déi 3 Kreeser, déi mer do erëmfannen, déi sinn nach laang net perfekt. Déi si verdréit, déi sinn net komplett, déi sinn net zou, déi sinn esou wéi d'Liewen ass. Dat heescht, déi Kreesser stellen u sech d'Realitéit vun eiser Gesellschaft duer. An den LCGB versicht eeben, ouni dat jeemools kënnen ze erreechen, et e bësse méi perfekt ze maachen, et e bëssen ze vervollkommenen, ouni hei elo d'Revendicatioun ze stellen, dass mer alles kënne perfekt maachen, wëlle mer alles e bësse besser maachen. Mer wëllen e positiven Engagement fir d'Leit. Mer wëllen och dat an där Form do domadder ausdrécken. D'Kreesser am Logo spillen d'Realitéit erëm, esou wéi ech dat elo gesot hunn. Dat si keng perfekt Kreeser, dat si Kreeser, esou wéi d'Liewen och. Déi gréng Faarf, Déi gréng Faarf ass ëmmer eng vun eise Grondfaarwe gewiescht. Si ass haut e bësse méi kräfteg. Déi gréng Faarf stellt u sech Stabilitéit erëm, Konzentratioun a Vitalitéit. Mir wëssen, dass déi gréng Faarf an der Natur e wesentlecht Element ass. Ouni Gring geet et net. An net nëmmen dat, mee och aner Iwwerleeungen hunn eis zu deem Gring dann do gefouert. Eng Konstant ass d'Schrëftaart vun den Initialen LCGB. Wann der deen ale Logo mat deem neie Logo gesitt, vergläicht, da gesitt der, dass d'Schrëftaart net geännert huet, dass mer also ëmmer eng Konstant erëmfannen an iwwert dee Wee och dann eng Bréck an dat Historescht erabauen, dass mer u sech domadder kloer zum Ausdrock bréngen, dass dat, wat déi 90 Joer do gelaf ass, wichteg ass fir eis, dass dat eppes ass, op dat mer kënnen opbauen an näischt elo ass, wat mer iwwer Bord geheien, wat mer wëllen domadder. Dat wëlle mer domat ënnersträichen. D'Slogan, déi mer u sech un dee Logo domat wäerten ubannen, dat sinn der zwee fir de Moment, Reformen an Initiative fir de Mënsch an de Mënsch am Mëttelpunkt.